Nyang ka gadôh. Ileumèe indatu nyoe, tapi lé geutanyoe hana tajak pakoe lé. Tajak meukiblat keudéh ubak keureupok. Udéh u Jawa. Tajak meukiblat u timu, kon lé u barat. Kon lé u kiblat. Nyang keuh, trok hana ureueng Aceh. Ilèe kon geutanyoe bangga ada buet nan teurimong Makkah, ureueng Jawa, Sulawesi, i Maluku watèe seumayang meusti han keu u barat, u Aceh. Nyoe kan, geutanyoe mantong taseumayang keu u barat, tapi peue nyang peurintah taseutôt keudéh keu u timu di bak Jawa, kan nyoe? Tanyoe hana teurasa sapeue, hana teurasa hana patôt. Sabab dumpeue ka gabai. Urat saraf ka abéh hanco. Belanda itusoe geutanyoe Aceh, ituri geutanyoe Aceh. Meunan cit ureueng Amerika, ureueng Inggris, ituléh bunoe lôn baca surat kabar New York Times peukara peundidikan Aceh. Nyang inan ituléh cit nyan. Peue ituléh inan, "The Acehnese are not enervated savages." Awak Aceh nyan kon bansa nyang ka hana, nyang ka putôh urat saraf, nyang hana itong seumiké. Tapi ureueng nyang ceudah lagèe na, nyang beuhe lagèe na, nyang gagah lagèe na, nyang kuasa lagèe na. Peue jeuet takheun ata nyang keu ureueng Aceh uroe nyoe? Han jeuet takheun. Ureueng Aceh uroe nyoe nyang meusikap meupeurangui lagèe enervated savages, ureueng nyang biadab, nyang hana itong lé seumiké, urat saraf jih ka abéh hanco, abéh putôh. Nyang jak teuma-teuma Jawa, ya, ka rasa ka jak tangah awak Jawa, lé imbat ngieng miyueb ka jak tangah. Ureueng Aceh uroe nyoe ipat nanggroe ka gadôh sifeuet jih, ka gadôh karakter. Dumpeue han jeuet kheun han sapeue lé bak Jawa. Dan han jeuet lawan Jawa lé, ka teumakot. Kon lé Tuhan nyang teumakot, Jawa nyang teumakot. Nyoe sifeuet-sifeuet nyoe keuneuk peugadôh bak gata manoe, keuneuk peupuléh. Dan nyan kon buet bangai. Oleh sebab nyan, nyoe malam nyoe atau singoh payah tuléh mandum peue nyang lôn peugah malam nyoe. Peue nyang tapaham, nyan lôn keuneuk baca nyan mandum. Nyan bèk jak tirèe-tirèe bak gob nyan. Bèk jak tanyong-tanyong, bèk jak tulông-tulông ureueng laén. Meunyoe jak tulông, nyan kon jak tulông nyan. Meusti mumat bak utak droe maséng-maséng. Nyoe payah latèh keulayi utak seumiké. Narit na yum, manusia tapeurintah ngon narit. Neugara tapeudong ngon narit, kon ngon beudé. Dong Aceh nyan kon kareuna jih le that beudé, kareuna ureueng Aceh hana lé peuyum narit. Hana lé itong seumiké. Dan ka iteurimong peue nyang Jawa yue. Hana irasa droe mulia lé. Hana irasa droe bangga lé sibagai ureueng Aceh. Ureueng Aceh ka rhot yum bak mata droe nyang pat puncak. Hai nyan meusambong ngon peundidikan Jawa, ipeurhot yum ureueng Aceh bak mata droe. Ubang gata jak sikula umu 5 thon, 6 thon, bai trok na uroe phon tamong sikula ipeugah droe keu ka ureueng Aceh lé, pih ureueng Indonesia. Nyan na tateupeue nyan watèe tajak woe nyan yum ma ngon du ka rhot. Basa Aceh hana lé yum. Prestige lam basa gob inan. Keumuliaan. Bak aneuk miet geutanyoe ka ipeuhanco keumuliaan keu ureueng chik. Ka ipeuhanco keumuliaan keu basa Aceh, keu bansa Aceh. Rupa nyang meunan Aceh nyan ka ipeurhot yum mandum.